Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan Ihsan Bireuen, nyoe lôn tuan teungoh bersama gurée lôn tuan Mualem. Insya Allah lôn tuan akan berjuang keras untuk memenangkan Mualem 2024 sebagai Gubernur Aceh, dan tanyoe masyarakat Aceh meumandum insya Allah beubersatu, jangan mau geutanyoe dipecah belah. Tanyoe harus tamenangkan Mualem 80% leubeh. Supaya pu? Supaya tanyoe na marwah di mata nasional. Tanyoe bék meucre-bre. Tanyoe bék saling paké gara-gara péng bicah. Péng di Aceh nyan mau otsus, mau APBA, nyan mantong ubit that dibanding APBN. APBN nyan ribuan triliun. Nyan jeuet tapuwoe keunoe Aceh apabila tanyoe kompak. Tanyoe bék mau dipecah belah, nyoe partai nasional ka le, partai lokal ka meutamah le. Nyoe partai Aceh harus mayoritas meunang kali nyoe. Lôn tuan hana keupeuntengan. Lôn tuan juga sudah mundur dari pencalekan dari Partai Perindo dan lôn jinoe independen. Inti jih lôn ingin berbuat sebanyak mungkin untuk kemajuan Aceh ke depan. Dan lôn tuan ingin menyampaikan seluruh golongan harus mendukung Mualem. Pakon tanyoe mendukung Mualem? Nyoe harus neuteupeue lé ureuëng-ureuëng bansa Aceh. Tanyoe jinoe krisis tokoh. Nah, pakon lôn juga bagian nyang mendukung Mualem, karena beliau jinoe satu dari beberapa nyang mantong na sisa yang bisa menjadi pemersatu Aceh. Karena Mualem bisa masuk ke semua golongan nyang na di Aceh, dan nyoe sangat sulit. Tanyoe le ureuëng carông, le ureuëng malem, le ureuëng hayeue, tapi hana mampu untuk masuk mamandum golongan. Nyoe lah, tanyoe bék sampai egois. Tanyoe bék meurasa carông keudroe, tapi peuhayeue-hayeue, peucarông-carông droe. Nyang malem ka kheueh malem keudroe, nyang kombatan ka kheueh peuhayeue-hayeue droe. Tetapi tanyoe tidak mau bersatu, meurasa tanyoe golongan droe keudroe nyang leubeh hayeue. Maka dari itu, lôn berharap bak Mualem untuk bisa menjadi sosok pemersatu geutanyoe ukeue. Oke, mungkin le lah kekurangan, kelemahan tanyoe selama memimpin selama nyoe dari partai lokal, tapi nyan bukan menjadi tanyoe memusuhi partai lokal, apalagi Partai Aceh. Tetapi tanyoe memang teungoh membangun, pasti na kurang lebih. Nyoe lah tugas-tugas tanyoe daripada aneuk muda. Lôn aneuk muda, apabila membiarkan, malah ikut menyerang daripada kelemahan-kelemahan tanyoe di partai lokal, nyoe pajan maju tanyoe. Sedangkan nyoe adalah aset geutanyoe mandum. Lôn kon treb hana tom lôn ikot Mualem. Barô nyoe lôn meureumpok Mualem, lôn meuhadap Mualem, lôn lakée izin. Mudah-mudahan ukeue Aceh geutanyoe akan maju. Neuingat mandum bahwa meunyoe Mualem bisa meunang 80% leubeh, nyoe tanyoe marwah tanyoe di nasional. Peue nyang geupeugah lé Mualem wajéb ikutin. Meunyoe hana, tanyoe dianggap solid. Tanyoe ka dianggap solid nyan cukup mangat untuk bergerak. Nyoe nyang tapike, bék gara-gara péng receh, péng bacut tanyoe ka meucre-bre. Mandum partai lokal harus bersatu kali nyoe. Partai lokal, terutama Partai Aceh, harus rayeuk. Maka jih, tanyoe nan ureuëng-ureuëng nyang meurasa cara akademisi di kampus, mandum harus meureumpok Mualem, tabi arahan, tabi masukan keu beliau, peue nyang menjadi bagian nyang meurasa tanyoe penting. Bék meurasa, "Oh, Mualem kon ureuëng dari kampus," tanyoe tapeujiôh droe. Meunan cit dari dayah-dayah, mandum bék saling tanyoe menyerang. Tanyoe harus bersatu. Mudah-mudahan lôn sebagai aneuk muda Aceh hana keupeuntengan, lôn hana caleg kali nyoe, lôn hana ék sapeue, lôn murni ingin bantu Mualem menyuarakan dari kalangan muda Aceh, tanyoe harus bersatu. Mudah-mudahan peue nyang bisa lôn bantu Mualem, teuntée gobnyan sangat le anggota, sangat le pecinta beliau di Aceh. Nah, lôn ingin menambah pecinta-pecinta Mualem nyang na di Aceh. Mudah-mudahan nyan mantong nyang bisa lôn sampaikan. Terima kasih, mohon disebarkan bansigom rakyat Aceh, ban saboh donya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.